tua, ia le tua le nei fiafi, whaatalo whaatu le swafa manu malo Yesu ke riso lo tātou wa li mo lo tātou whahola, le tua Abrahamo, le tua Isaako, ma le tua Yakopo, o le na whaia le langi, ma le lalolangi, ma meo o tumuai. Tātou te vi ia le alofa, ma le anga le lei o lo tātou o tua, o i o le tua sili sili ese, ono o lana pule whaasoa wa whaapiona tai mei loutou soifua ia malo nei ola vai le nei fiafi. O te whaatuloa tu foi ia sa moa poto i su tātou atu nuu ia mo i lātou foi o lo whaapiona mafuta mai lunga tātou plokalame le nei fiafi. Sa uni foi le loto e whaapiona whaasoa foi le fiongpa ia le atua ia ma le tātou wholunga le nei fiafi. Ia avea fu o se upu e whaamalosi o se whaamanatu ai o se toi whawhangu ia te i tātou e ala i lea fiongo pa ia le atua ia ai le i alulua le tātou plokalame nei a fiafi ia o te fia se talu tu atu tātou plokalame i luma o le atua le tua le mātou te mavi ia la agua fio mātou te vi ia lo wanganga o le fesoasoa ni mai o le atua e tu maula upule e whaavavau e sili ese la agua fio maufo fongia oilo mātou wa tua le reia fiafi la mātou sauni e whaasoa i lau upu tama ia e vai ma valea le au auna a o lo wanganga ta talo i lo wanganga pa ia le anganga o le alo o leo lo iai le poto uma ma le malu si uma se e au maia le poto au maia le mala malama se e tatala ina wa fionga le neia fiafi whaasoa i avea i auana i tau o se poto ma se iloa mai la wa fio a o le mana o lau upu ia whaapeo no o i o mātou loto ia sui ai o mātou o langa ngā lue mai lo wanganga le neia fiafi tama e whaama walalo i o luma whaato ese fo i o luma tama pe a whai o iai se anga se tūma se anga tama ua le tonu i o luma whaamanga lo mai i mātou lau whanau whaamanga lo mai fo i lau o auna ia pe a whai ua iai se upu ia ma se tala ua le tu sai mo lo finangalo tama ia e whaamamahina o mātou tangata i le toto o Yesu Kiriso ia mamalo mātou vā malaua fio whaapele vāo i mātou matangata ngalue mai lo wanganga sosoani mai la au fio ia te i mātou ono le suafo o Yesu Kiriso o mātou wole mavala au tuwai le reia fiafi amene ma amene Aleluia ia le tua o loo tātou tala noa mo tātou whaasoa i le taua whaaleanganga ma o se vainga ese le tāua ona e au i so o se tangata kerisiano e le ngata o loo tātou tauina le taua whaaleanganga a ia e loa foi po o ai le te lua tau ia e malama mai pe ai se a foi le mea lai ona ino le Tiapolo ia te oi ai se a foi le mea lai ona ita le Tiapolo ia te oi ai ole a foi le malo si anga o lo i le Tiapolo right ole a foi se malo si anga o lo i le Tiapolo ai se a le mea lai ona mamafa le tala noa le tuspa ia mauna au mai o foi le tātou taua whaaleanganga ma tala no me le tuspa ia ina ia mawhai ono excuse me tātou Cristiano na tutu matitei e tā ua la e tā ua tele la lo malama o le mea moni e whaatatau le tangata ma le mea moni e whaatatau i le Tiapolo le ala tātou tano i le fiafi le nei so tango e watu le tātou tusi i lunga mai le tala le apostolo Paulo o usoe o le toi upu le nei ia o tou loto te tele i le lii ma le malosi o lona mana ia o ofu o tou i ofu tau ato o toa mai le atua ina ia o tou mawhaia ona te e atu i tonga fiti ale Tiapolo a wā tātou te le tau matangata a o ali isili mawhai pule ma li o le poulioli o le nei lalo langi a toa maanganga leanga i mea oi le langi. O le mea lea, ia o tautango ai i ofu tau ato o toa mai le atua, ina ia o tau mawhaia ona te e atu pe a o i le aso vali, pe a uma ono o tau whaia o mea uma, tau te tūtū mauai lava, o le nei
I nā tutu mauia outou ofusia outou sulu ngā titi i le whaamaoni, ia ofu fo'i outou i le uwhi whātawhata o le ami o tonu. Stand therefore, having girded your waist with truth, having put on the breastplate of righteousness. O le tala nortus pa ia i le truth, po o le mea moni, i le whaasamoina o lau whaasamoa o le whaamaoni, i le whaasamoina e to ina. O le tala noa la i le mea moni po le truth. E tele la mea moni pe tele truth lai tonu le tuspa ia. There's a lot of truth. Ai pau le truth leo te fia tala noa i le afiafi nei po o mea moni ia la tātou tala noa i nei. O mea moni e faatatau ia te oe. Ma mea moni e faatatau le Tiapolo. O ai le Tiapolo, a o ai fo i oe. Right? E tele la mea moni. E iai le mea moni e faatatau i le atua. Hey man, sau se teimi ona tātou wola ia au mai le truth about God. O ai le atua. Ia sa utala noa ai se teimi o sola. O lea fo i la ono, leo tātou tala noa i le ofu tau. O leo tala noa fo mai ia sulu i tātou, ia fusia i tātou le sulu ngā titi. O le sulu ngā titi lea o le mea moni, po le truth. Ia la whasa mo o wha maoni. O le sulu ngā titi la, i le ofu tau, e pei e uma ona whai le ofu tau o le fita fo i lea aroma. O le sulu ngā titi la na te tau fia umanga le, i le ofu tau. E tā ua la, ia le sulu ngā titi le sulu ai o le mea moni. O le mea moni la, na te tau fia a toa la lo wha atua tuanga i le atua, pe na te tau fia umanga lo tari tonunga. Ai ao la ona eiloa, le mea moni e whaatatau ia te oe, ma le mea moni e whaatatau le Tiapolo. Ia ona o te le mana o tope lau le tātou mata upu. O leo te mana o e whaapauani ani le tātou mata upu e ao ono tātou i le upu fo i lele ia atoa li o le masina lo sila fia o le tātou mata upu ia eiloa o mamai tu. Ia whanua wai ma whefuri ia i le tātou mata upu. Ina ia ewa ai mai tutonu le fiongo pa ia le atua. O te le o mana o fo i la, e tope lau le tātou mata upu. Ai ao na tātou wo e tau whaatele ngese le tātou taratana noa. Ina ia eiloa. Tātou, po ai tātou ilu mo le atua. Ai se a fo ia awani o tātou ta aloi pe tātou te ulangia. Le whaitonga fiti al Tiapolo, le whai mai ai il tuspa ia. Le fo marita la Paulo i il tuspa ia. Le fo mai i ofu outou i ofu tau ato toa mai le atua. Ina i outou ma whaia ona te e atu i tonga fiti al Tiapolo. It seems like matua i loa le apostolo. O le whaitonga fiti al Tiapolo. E matua i oi au nā le atua. E whaato i lalo le Tiapolo. E ofo ia kevene ma whai le Tiapolo ona whaato i lalo. Po ai lava le tangata poto. Po ai fo i le tupu. Po ai fo i se tangata matautia. E o lava e ma whai le Tiapolo ona whai le tonga fiti. E whaato i lalo ai. Olona winga la. E matautia la le. O se vaenga pito i sili ona whaata aua i le vaai la apostolo. E aua ne ta alo i tātou Kirisiano. Mea mua la. O le mea moni, the truth. E ao ona e loa le mea moni e whaatatau le Tiapolo, ma le mea moni e whaatatau ia te oe. Amen. O mea moni la ia, le la tātou tala noa i le fiafi de nei. Hallelujah. Le la tātou o mua i le amatanga. Amen. I le tusi o kenese. Tātou o e au mai la ia. Ia mea moni e whaatatau mai i le amatanga. Amatanga o mea uma. Wa e malama fo i le amatanga. A tonu o le a whawhaingo fia i fo i ona anga inga i pea a laua e iloa. Ia le Tiapolo fo i malana fo i a whinau mai, le whinau mai ai. E ao no tātou nofa utai. Ia aua na i whaasese ina i tātou. E peo na i whaasese ia eva. Amen. Tātou atu mua i tua i le. Amen. I le tusia kenese. Lona mata upu mua. La ua vatua ia se whaavai o le tusi le neia kenese. Ina ia
ono te tasi nei o tusi e hafoi. Toa tele ia le au skola ia ma le au su o le fionga pa ia le atua. E o mai lava i le taimi nei. O lo o fe fuli ia foi upu nei e lua. O le tusi pa ia. E o mai le taimi nei. O la lava ea. E mau ese ai ia tantonunga o i la tau e su e le tusi pa ia. E iai fo ia i la tau ia se a onga o leo te tari tonu o ia uia mai tu tonu le fionga pa ia lea tu. Ono o la ulea va ai mai le kenese. E faa solo inisi o mataha upu e faa solo tua le kenese tau tua le faa ringa. Amen. O lea o onga la le na. O lea au tu ina atu le neia fiafi. Tatalo fo ile nganga o lea tu e fisoso ani mai. O lea o onga lea. O lea o onga se na ta ili foi. Ia po le tonunga leo nisi o tagata e Peru. Po tagata i matua fu tātou o tuspa ia lau e Peru. O le au e Peru la malato tatonunga. E pe o ina le au mai e lunga se whaavai o lo tatonunga i mata upu nei ele o au se skola fa e Peru. O leo te su e ia lato wa tustusinga ia mata tonunga fu tagata e Peru i le mata upu. Amen. Le la tatou tano ai. Ile tusi lea ke nese rona mta upu mua. Fai mai. Na fai e lea tua le langi ma le lalo langi le amatanga. Ile vai ina ele au su o tuspa i or fai upu le. O le upu fai a le tara no mai i. O lo faali liu mai le upu para. O lo na winga. O na au mai le upu fai out of nothing. O le winga o le upu le para o le upu out of nothing pe o se mea fo ile pe o le vai ele iai se vai ai na fai mai le atua le vai mai le ai o se vai e pe o le winga la le na o le upu le para e pe o le mea fo ile se maa a o tango le atua fai le maa o so mai le maa ai sa le se mea o le winga la le na o le upu le faali liu mai ai le upu e Peru le faali liu mai ai le upu le para le upu faia o le para o le upu atua le i tonu tuspa ia o lo faali liu mai le upu Elohim ia a ta ua le Elohim e numera tele o le ala i le tantonunga o le au su o lo tala no i le atua le tama le atua le alo ma le atua le anganga pa ia le ala i o ile sa introduce mai ale atua tonu taspa ia i le amatanga o le upu le langi le tala no i le tusi o le o vai na tuina i le afo i le vai nga faa e Peru o tusi le upu langi le tala no ma le tusi pa ia i e au mai le upu numera tele o lona winga i le tasi se langi e tele langi la e tala no i le tala tusi pa ia fa mai polo no o i loa le tangata na alu i le langi tua tolu ia po le langi lona tolu lona winga fai mai e le langi lona tolu o lona winga e le langi mua ma le langi lona lua which mean e numera tele la pato ai loa ta u o me ta no to nei pe alu ta to mata upu e mata lona e malama fo mai la ia na fai e le atua pe na fai mai le ai o se mea na fai e le atua le langi ma le lalo langi i le amatanga o le amatanga lea o le lai whaaperitania ina beginning o lai whaaliliu mai i le winga beginning of time le amatanga o taimi o lona winga o isa amata i le taimi ele i eise amatanga o taimi pe le i eise taimi o le amatanga o taimi lea lana whaia i le atua hallelujah fa mai na whaia i le atua mai le upu para out of nothing le atua Elohim numera tele o le atua tama tolu tasi pa ia le atua tama le alo ma le ngango pa ia na whaia le langi ma le lalo langi mai le amatanga o taimi po le beginning of time o le winga la le na ito tonu le tusi e Peru sau nol fai upulona lu o i la le te whaia tu o i lea e pei e o mal temine o lea lava e fe la fuai ia ma fe fuli ia i solo ele au su al tuspa ia ona e sau fai upu mua na fai ele atua le langi ma le lalo langi le amatanga na fai i mai le ai o se mea to e fai mai ele atua i le amatanga o taimi
ai saule foi upulona lua, foi mai, sa so ona nunumi le lalolangi ma ua ngao, sa ufitia foi le moana i le pouli uli, na fe ngao yo ya i foi le anganga o le atua i le fongatai. O ila, o lea a whai o oio se tangata e te fia e te su e mo meo whai upu i laina mamai laina o le tuspa ia. A whai la e te whai tau o tunga, pia po le au su e lau e peru. Ina ua lātou su e a tunga le wingor whai upu mua. Ma le whai upu lona lua, e pei e le make sense. E pei e fōlinga e sauru whai upu mua o lai perfection. Ai sauru whai upu lona lua destruction. E pei e sauru whai upu mua na whai e le atua le langi ma le lalo langi le amatanga na whai mai le ai o se mea. Ai sauru whai upu lona lua o la ua iai le lalo langi. Ana e whai upu e lona lua sa so ona nunumi le lalo langi ma ua ngao. O lona winga, o lai e iai le lalo langi a lai ma numi. I le va aila fa e peru matangata su e tangata e peru i le whai upu lea. E le o... e pei e fōlinga o lei eile mele e misi. O lei eile mele e misi le vāru whai upu mua, ma le whai upu lona lua. O lei eile mele e misi e le o whaamatala ina mai. A o leo whai mai, sa so ona nunumi le lalolangi ma ua ngao, sa ufitia fo le moana i le pouli uli, na fe ngao yo ya i fo le anganga o le atua i le fongatai. O laua iai le moana, o laua i le lalolangi, o la foi ua iai le a, o la foi o laua i le fongatai, a o la lai pouli uli. Amen. Fato a maua le mea tau le malamalama, ina ua feta lai mai le atua, ia malamalama, ona malamalama i lea. Hallelujah. Ya, toi foi mai i se teimi, foi lea a leo o peona o whai ato, leo o tātou o e whau le whaavai, o le mea moni e faatatau ina ia e malamalama, o fea lai oso mai le Tiapolo, o fea sau le Tiapolo. Amen. E tele isi mau o le tuspa ia, a e malamalama i le whaavai leo o uvalia atua, o le whaingo fia ia na e malamalama i isi tusi o le tuspa ia, pe o le tusi Isaia, pe o isi tusi e tala no le tuspa ia, o le ama whai ona put together uma nisi o vaenga ia ma e malamalama ai, ona o leo lei atu le foundation. Some of you guys, this is your first time, wa e whaalongo ai, i le whaamatala ina o le vaenga, leo whaamatala ina atu. O le whaingala nai o le atu o le amatanga. I le tali tonunga la tangata e peru. E tali tonu la tau, o lo ufo i le ia tali tonunga. Sa iei le mea na tupu i le valu fai upu mua ma fai upu lona lua. E pe e fōlinga na fai e le atua le langi le amatanga na ato toa ma le lei. Ai, pe e fōlinga sa iei se mea na tupu. O lea la ua ala ai ona manumi le lalo langi. Pesa iei se mea na tupu na whaaleanga ina i le lalolangi. Le o mari fai upu lona lua o laua manumi le lalolangi. I to tonu lao le tusia Yeremia. O le na va aia ia Yeremia. Te manao ia te oi le lau fai tau atu le fai upu lona lua. Au te manao ia te oi e pika pina upu tāua ia. Me mua sa so ona nunumi le lalolangi ma ua ngao. O la sa iei le lalolangi a lai ngao. O lai nunumi ngao, upu ngao, ia e mai tau le upu na. Sa so ona nunumi le lalolangi ma ua ngao, sa ufitia foi le moana pouliuli. Le moana i le pouliuli, na whengao yo i foi le anganga o le atua i le whangatai. Te mana i te oe e te mana tua upu na, ono le la tatua tu le tusi lea. O lea na va ai ia le tangata leo Yeremia po le perofeta o Yeremia. I le aso lea, e le o whaamatala ina mai le kenesi. O le whaamatala mai e ai. E le tangata leo Yeremia, i le whaalinga na ave i ai e le atua, ia po le perofeta Yeremia. I te tono le Yeremia e wha. Yeremia lona mata upu e wha. Tatu a mata mara foi upu e lua tolu. Foi mai le tala Yeremia. Na ova ai atu i le nuu, whaauta, ua tu ufua male ngao. Ua tu ufua male ngao, na ova ai atu i le langi, ua le ai fo i se malamalama.
tutusa lelei al foi upu lea, ma le foi upu le kenese lona lua, kenese mo foi upu e lua. Tutusa lelei, o whaaperetani o foi upu nei, tutusa lelei. Fo mai tala ai fo, a Jeremia, no over ai atu i le nuu, whaauta ua tu ufua male ngao, no over ai atu i le langi ua le ai fo i se malama, tato atu tua le tusia kenese, le no whaatu te maitaua. Kenese lo nta upu mua foi upu e lua. Foi mai, sa so ona nunumi le lalo langi maua ngao, sa ufitia fo i le moana i le pouliuli. I luma le tusia Jeremia fo mai le se malama, it's the same thing. Right? Tato e atu la. E tatu te whaitau i le mea na wa aia Jeremia. Jeremia lo nta upu e wha. Foi mai. This is the truth. Le tātou te tala noa I ini o tātou mua le tātou. No over ai atu I le nuu whaauta ua tu ufua ma le ngao. No over ai atu I le langi ua le ai fo I se malama. No over ai atu I le atu maunga whaauta foi ua luluina ua whaanga te teina foi o maunga uma. No over ai atu whaauta foi e le ai se tangata ua lele e se foi manu felelei uma. No over ai atu, whaauta foi, o le whanua sa lafu le mu, ua avea mavao lafua. Ona a ai uma foi, ua furisia I luma o Yehova malona toa sa tele. I le whamatala ina Jeremia, fo maritala Jeremia, o maunga o la au umalava, fo mai na furisia. O lona winga, e tango e furisia se mea, lona winga o maunga, au e kango flip upside down. Ua matua I e tango whaaleanga le lalolangi. Foi mai le tala le tuspa ia, na tango le atua furisia umalea, le lalolangi I lona toa sa. E ei le toa sa o le atua, o le na toa sa le atua, o le whaamatala mai I e Jeremia. Le mea le na tupu I tua le kenese mua. Le ala ina sau le kenese mua, e sau o lau sau le lalolangi ua manumi, ke ia ua manumi. O la e sau fai upu mua na fai mai le lalolangi mai le ai o se mea, ai o mai fai upu lona lua, o lau manumi, ai se hale mea ua manumi ai. Right? Le ala e whaamatala mai e Jeremia I, fa mai le tala Jeremia, sa so ona nunumi le lalolangi ma ua ngao. Pea le vela na tupu lume o whaamatala mai lo Jeremia mai. No over ai atu maunga, sa iai maunga, whaauta foi, ua luluina, ua whaanga te teina foi o maunga uma, o la sa iai maunga, a ua luluina. O ana whea I le tala whaasolo pito le lalolangi, na luluina aini maunga. O ke rei loa au I se taimi. Fo mai la ia, na over ai atu whaauta foi, e le ai se tangata, ua lele e se foi manu felelei uma. Lona winga, fo mai e le ai se tangata, lona winga, sa iai le tangata. Alau fo mai ua le ai se tangata. Ua lele e se foi manu felelei uma, sa iai foi la manu. Fo mai la ia, no over ai atu, whaauta foi, o le whanua sa lafu le mu, ua avea mavao lafua. Ona ai uma foi ua furisia I luma o Yehova malona toa sa tele. Amen. O le toa sa o le atua na ia furisia ai ia maunga te tele, I lona ita tele. Ai se ai mea wala ina ita ia le atua se umaka kanongoa ni meanga. Fo mai la ia, a wā ua whaapea ona whetalai mai o Yehova, ta ua whasfoi upu lea, e whaatafuna ina le nuu uma, a o te le matua wha umatia. Foi mai le tala le atua I, a wā ua whaapea ona whetalai mai o Yehova, e whaatafuna ina le nuu uma, a o te le matua wha umatia, o te le wha umatia lea. Uma, e na te le I, he's not done with it. E le I whaapea o tango le atua whaaleanga a toa, o lana whaaleanga I le atua. I lona toa sa, ma furisia ai maunga. O lea lai fumatala le atua, o te le matua wha umatia o lona winga, o lai ei le si plana le atua e toi whai iai.
na tango le atua fulisia i lona toa sa mo lona ita. A o lala i eila na plan ne o toe sau e toe fai. Le plana le na le tātou te fai tau atu le kenese mua foi upu e lua, fai mai, ona o laia i le fuafuanga le atua e toi fai, sau lea i o le atua i lea, i le kenese lona lua, sa so ona nunumi le lalolangi ma ua ngao, sa ufitia fo i le moana i le po uli, na fengao o yo ia i fo i le anganga o le atua i le fongatai, o lea ua toi sau le atua, e toi faa, fo mai alfa i upu le tusin tato fai tau nei, mai le atua, a o te le faa umatia ina, o lai ei le si plana le atua, o lea lau o toi sau le atua i, le so ongo le vaenga le tal no atua i, foi mai, e sau la le atua la so ona nunumi le lalolangi ngau, le tal no Yeremia, o le utala noa atu le tatonunga le fa e peru o tangata nei le o le lātou le tala anga. O le tala anga le o tuspa ia o tala anga mai tangata e peru o le lātou le tatonunga. Le to tele o lau su e lau e peru. Fa mai la ia, il foi upu le e lua ono, ina ua fai e le atua le tangata. Amen. Hallelujah. Oh guys, ai tatu tele o mai i, si tatu atu le stato reference le tatu atu mo tu tu se yopu. Hallelujah. O te loa ale lei lavanga ora le alu o tātou mata upu, o le ai le confused fo ia. I tua le tusia i opu. O lona mata upu e iwa. Tātou a mata mari foi upu e lima. Te mana oia te oe a e fai taua foi upu nei, le lau fai taua tunga. E pei a fai o se tangata e te nau e stari mo meo upu ma vaenga o laina ma vai laina. E te iloa le lei, a ona e fesilingia le tusi lea. E te le iloa po o fele me fa atusa iai. E la tatu fai tau fai mai. O le na te si itia maunga, a e le iloa e ilatou. Oi, let's pick up from lunga atu. Tatu fai tau mai mua fai upu mua ina i e iloa le winga. Ona tali atu lea o iopu ua whaapea atu, ua o iloa e moni lava, o lo o whaapea, a e whaape fea o na ami o tonu o le tangata i luma o le atua. A whai e whina ngalo o ia o na whinau mai ia, e le mawhai o na tali atu o ia i a te ia i se upu e tasi i le afe o upu. E potolo na whina ngalo le tala noa i le atua mai, e potolo na whina ngalo, e maalosi fo ilo na mana, po o ai ea se ua whaamaa alo no loto e te e atu i a te ia, a e sao ai. Foi mai lor foi upo e lima, o le na te si itia maunga, a e le i loa e i lātou, o le na te fulisia i lātou i lona toa sā, o le fai mai, o le past tense, o lona winga ua uma o na tupu. Fai mai, o le na te si itia maunga, le na tala noa ai le tu se Yeremia. Le na fai mai ea, na ia si itia maunga ma fulisia i lona toa sā, le fu e tala noa ai opu. Fai mai opu, o le tusi ai opu, o le tusi lea i le vai tau, o le tali tonu la usu e sue, o le tusi lea mua, o le tusi pa i o le tusi ai opu na mua tusia. E le ilopo in kusia le kusia ai opu. Ai fai mai, o le na te si itia maunga, ai le i loa e i lātou, o ai i lātou i e tala noa ai. O lona winga, e pie fōlinga e se teimi na fulisia i e le atua maunga. Ai le o iloa e tangata lasana no fuai. Right? Le tala noa tu spaia. Foi mai la ia. O le na te fulisia i lātou i lona toa sā. Le na tato umanea tato whamatala ina i le tusia Yeremia. Lana tala noa ai, le toa sā o le atua, na sā wai fulisia uma maunga. Ma wha leanga, ma wha maa numi le lalolangi. Right? Fai mai la ia, o le ua lulu e seina le lalolangi i le mea sā i ai, o le upu sā, o lona winga, o le mea sā tupu. Fai mai le tala tuspa ia, o le na lulu e seina le lalolangi i le mea sā i ai, o lona winga, o le lalolangi sā i ai lona tūlanga na i ai, ai ei le teimina tango i le atua ave ese le lalolangi mai lona tūlanga. E ei le teimina tango i le atua ave ese le lalolangi mai lona tūlanga.
I to tonu o le vai aso lena te nei. Na mā o e matou si o tō lua e mata i le, o le fale whaingo inga o le, se Stardome. Ia ngā, o le ngoa ngā le fale o Stardome, o le fale la lea. Na mā o e mata. E tusa ke lakura fo i pese cinema fo i le lea, ke ka oko fo le lalo, ai maka ume feku o le langi. Feku uma le langi fo i le, o tau mawhai le au, whaonga mo meo telescope fo i e tau mawhai e whaalata mai mo meo fetu, fo i le mātu te mata i fo i le lea. Ko e o ka maka la o le fale fo i le ngei usila, whakaka ho, o e fo i le ka ikase ngā mea fo i le lea. O i nāla, ala no whamatala i nātunga, o te mana o e vali atu le ata lea. O le te le, o le atua, le te au nai. I to tonu o le whamatala ina e scientisti, I to tonu o le whaasino ina o le lalo langi mo lona tūlanga. Foi mai le whamatala lai fo ina whamatala I le aso lea. A whai ai se I le, a whai ai te ua me I le lalo langi le isi tū. Pe me I tū tau matau. Foi mai e malo le lalo langi. Foi mai e malo, ova malulu, e matua I malo le lalo langi. Foi mai a whai ai te ua me I le lalo langi le isi tū. Foi mai e matua I ova le vevela e mū le lalo langi. A me I le tau le, foi mai a me I le isi tū, e malo, a me I le isi tū, e a foi, e mū, o lona winga, I lato whamatala inga, foi mai to tonu o le galaxy le le lalo langi, foi mai o le lalo langi, o lai to tonu o le perfect position, matua I sa o le mea lai tu o le lalo langi, mea le nā wala I ona mawhai, ona ola le la au, yei le o ke sene, yei le vai ma ola le lalo langi, ona matua I sa o le mea lai yei. O lai foi mai le au scientisti o le Big Bang Theory. No, it's not a Big Bang Theory. O le pelenia le atua. O le atua na whai le langi man lalo langi. E ala no whai atu lai le vaenga lea. O na whai mai le taitonunga wha scientisti. A whai e me I le lalo langi I le tuta. Kama I me I lalo langi I longa I kukau makau. Whai mai e malo. I lona I tuanga vali. E mu. Whai mai le tala al tuspa I el whai upu lea. Fa upo e ono. O le ua lu eseina le lalo langi I le mea sa iai o lona winga. E iai le taimina tango I le atua I lona toa sa. Sui le mea tu le lalo langi. Na sei le atua lalo langi ai sui. A le tala no tuspa ia. Foi mai ea, o le upu sa le I. O le ta ua yo kamai upu ia langa ke loa I le tens. Po le ale taimina tupu ai. Foi mai o le ua lulu eseina le lalo langi I le mea saiai. Foi mai ona ngangau ai lea o ona poutu. O lai ai le mea o lana tau fia le lalo langi rona tu langa le teimi mua. Nga kango le akua ngangau pouku ai sui le ku langa o lalo langi. O lea lai foi mai le au scientisti o le Ice Age. Foi mai o le sai ai le taimi mana tua fo to no tu singa fa scientisti foi mai I lato su enga foi mai sai ai le taimi na malo ai le lalo langi. Right? Wo fa longo I lato tato no Ice Age. Sa wa mutato lo umana foi mai le taimi na malo le lalo langi. I le lato fo su enga foi. O lai si aki kunga le lalo langi. Il tato nunga fa kerisiano. Mai le tua le taimi o atamu ma eva o mai le tātou o mai le taimi ne utala noa tuai. E fōlinga e fitu afe tausanga, 7,000 years. Fitu afe tausanga. Le matua o le lalolangi. Excuse me. I su enga wha scientist. E le fitu afe se matua o le lalolangi. Ale o organise mua lana sau fo mai na sau le atua o la so ona nunumi lalolangi. O la lava i le lalolangi. O lala i le lalolangi te mina sau i le atua to e fai upulo na lua. Fo mai sa so ona nunumi le lalolangi ma ua ngao. O lona winga e le fitu afe la le matua o le afo o lalolangi. O lona winga o le vanga i le lalolangi. A lai ma ngumi. Pe fo ringa sa fa ngumi sesi. O la i le sami. O la fo i le moana. O la fo i le lau ele. A lai ma numi. Everywhere. Pe fo ringa na furisia sesi. Le tala no e fo tu sila. Fo mai ea. Fo mai o lena te si itia maunga ai le iloa e I lātou. Fo mai o lena te furisia I lātou I lona to asa.
o le ua lulu e se ina le lalolangi le mea sai o na ngangau ai lea o na poutu. Fai mai le tala le atua ia ina ua fesilingia e le atua ia iopu. Fai mai le fesilia le atua ia iopu. Where were you when the world was frozen? O whena e iai a o malo le lalolangi. See? Which mean, sa iai le taimi na malo e le lalolangi. La lai fesili le atua ia iopu. Soli, o whenga iai le kemi nga malo e le lalolangi. Lai fai mai lau suesue. O le Ice Age. Right? A le fai merkala o la kusi kama kakane kusi ai. Le fesili na fai le atua. Whena e iai o malo le lalolangi. Ina o fesili le kua kurunga sulo ia se kali mele fesili kali kwai le ala kali mesko ingo yopu saul kali yopu ifo mai e o lava kanga kai le mafainga kali se upu kasi ile afe upu mai le atua ile mafainga e kali ku le atua se a ile poko le atua le ala fa makala fa mai o le na si tia maunga ai ele iloa ilato o le na te fulisia ilato ilona to asa o lai tala noa i le teimi tua nai, wa umana tupu. Fai mai la ia, o le ua lulu e se ina le lalolangi i le mea sa iai, o le mea lana i le lalolangi, o le mea umana tupu, o na ngangau ai le o na poutu. Fai mai, o le fetalai atu i le la, o na le alua e ai lea, mana faa mau faa ilonga ina fetu. Fai mai, o le fetalai atu i le la, o na le alua e ai lea, mana faa mau faa ilonga ina fetu, o le fofola le langi, na o ia lava, masavali atu ilunga o peau o le sami, o le na faya asa maki sila makima, a toa mana o i le itu itonga. O le ua faya mea te tele, e le masu e ina, ma va venga e le mafai o na fai tauria. Right? O lea lai whaamatala mai i e iopu. Wa tātou whaitau o tutu singa iopu. Lea fo ina tu sia e Jeremia le mena ia vaaya. I lea nganga whaamatala le tu sia kenese. O lea fo i lai whaamatala mai i. E fo linga mai tu singa nei. O lea sa iai se lalo langi tu atu o le teimi o atamu ma eva. O te le o whai atu lai te tari tonu i la utala. Ai o leo te whaamatala ina e au lo utari tonunga. O na e tusa ma lau sa i linga i lai fiongo pa ia lea tua ia ma le toa telefoi. Ona, o i e tali uma i ale tele o fesili. O a uma fesili o te fia malama i e kali uma i to tonu o le vaenga leo tanu noa tuai. O i fo ina, fo mele tala Yesu no o i loa le Tiapolo o tongi ia e mai le langi. O ana whena tongi mai ai mai le langi. When? Le hale taimi na tongi e se mai le Tiapolo mai le langi, pe a whaina whai mai Yesu no o i loa le Tiapolo. Past tense. O la sa ile taimi sa tongi mai e malalangi. O ana whea mai tua kenese e tau numar whaalinga. Sa tongi e se mai ai le Tiapolo mai le ile langi. We don't know. Ia ono sa e mele ka ngoa koe ka keo koe. Le tātou te sa vali mali ia. Ile ia mawhai ona pio ngai maka upu ia. E fau le whaalongo leisi. E fau fo ilo na whaamatala ina atu. E pia whainga ka alaonga malama le stangata. Oh, Kevin. Kamu ma eva. Ino kei mire ngai. Wai, o tātou ilo uma. Ino uo mai a tamu ma eva ile whaatoanga. Sao tātou ilo uma o laua i le ngata. Laua i le Tiapolo. The question is, o whena me oso mai le Tiapolo? Sa whai ele atua se Tiapolo. Right? A tonu la le la tātou tu ima e malama lo le me sa uri Tiapolo. Whai mai la ia. Leo tātou wa ai atu i le moni mawai. Jeremia. Lea fo e whaamatala iopu. O le tele nisi tusi. Au te lo wa lava ia tusi tātou te o ea. E tātou te e vali tole ata le tamu whai tole a fiafi le nei. Amen. A e malama i le whaavai lea. O le awhai ngō fia fo ina whaamatala atu le mea moni e whaatatau ia te oe. Ma le mea moni e whaatatau le Tiapolo. Right? I tatu e fo ila i tua i le tusia kenese. Mua. Ina ua whai aloa lai le atua le tangata. Whaalongo fo ila i le upo le atua na whai le tangata. Whai mai. Ona whetalai ane leo le atua. Ina tātou whai a ia o le tangata i lo tātou whaatusa. Ia fōlinga ia i tātou, ia pule fo i lātou i ai le sami, ma manu whelelei, ma manu vai whā, ma le lau ele uma, a toa ma mea whetolofi uma e whetolofi i le ele.
ona whaia lea e lea tua o le tangata I lona whaatusa. O le whaatusa o lea tua na ia whaia ai o ia, na whaia e ia o ila ua o le tane ma le whawhine. Amen. Mai lava I luma le amatanga, wa uma na whaia e lea tua le fofoanga, whailo e lea tua le tangata I lona whaatusa. Whai mai la irwhai upo e lua valu, ua whaamanuia fo'i e lea tua ia te ila ua, ma ua whetala I atu lea tua ia te ila ua, ia whanau ma ia uluola, ma ia tumu ai le lalo langi, ia whaato I lalo, whamai ia whaato I lalo I ai. Amen. Ia tonu o le tele o teimi e latu lau whaitau e whaapasia whasi upunga ia whaato I lalo I ai. A o lea la tatou wo e au ili pe e whenme o so maile na whaato I lalo I ai. Amen. Fo mai la ia. Ma ia pule I ai le sami ma manu fere lei a toa ma mea ola uma e fetolofi I le ele. Tatou atu le whaaperitania o te fia lai le King James Version. Fo mai le whaaliliwinga le King James Version. Le pito I lalo. And God blessed them, and God said unto them, be fruitful, and multiply, and replenish. O le upu lea replenish, o lai au mai sa o lava I tonu o le upu e peru, o le toe whaatumu. O le winga, wae kango whaasa mo le replenish o lea, toe whaatumu. Lona winga, o le upu lea replenish, na whao ngā fo I lea tua, to te ilo le teimi lena whai ai le lolo. Lena whaaleanga ina, le lalo langi le sa iai noa maa. Ina ua whaaleanga ina umane lalo langi le nā. E le I fulisia e lea tua ni maunga. Mo tātou ilo umana whaitau, e nā te le I fulisia ni maunga. Sā, na sau le lolo ma le lemo o mai tangata, e le I fulisia la e lea tua la lea, ia le lalo langi le teimi le nā. A o lala ina ua uma o na whaia le lolo, whai mai la I o le tala lea tua ia Abraham o ia Noa, toe whaatumu, replenish, toe whaatumu le lalolangi. Ina ua toe whaamanuia lea tua ia Noa malana whanau e toe whaatumu wai umo I whonga le lolo, ngare ko avalu a kangaka lau le lalolangi wa ofeo ki uma le lalolangi uma. Right? Ai lau koe ko avalu lai koe, whai mai la I o le tala lea tua ia Noa, toe whaatumu, replenish, toe whaatumu le lalolangi. O lea fo iwa sau lea tua I whai a tamu ma Eva. O le upu lava la le nā, le upu e peru lava na e tasi le na whai e lea tua ya no replenish. The same word le whaariliu mai e le upu le au mai e I le tusi al King James Version e pito I lalo, whai mai, and replenish the earth. Toe whaatumu le lalolangi. O lona winga, a e whaonga ina le upu toe whaatumu, which means ha tumu mua. Right? Rona winga. O lasa yei tangata mua. A o lea laua, ua lea ini tangata. Lea laua umana ona toe whai. Whai re lea tua tangata e to o luo a tamu ma e wha mai. Toe whaatumu. A tonu o le a e fisiringia nei Kevin, kere I whaalonga o ngā mea. I to tonu o le tusia Isaia. O lai te wa ai e le whawhine no ia Lilieth. O le whawhine le nā, o lai whamatala ina le tuspa ia o le whawhine mua. O whea sa wai Lilieth. Ia pēa la umamau ke le alu kakumaka upua. I ka koe fo mai. Pa alu winga la utala le avatu o le tele I o isi fesili e le mawhaino tātou tali ina mo tātou malama ai. Pe a whai ea, tātou tile o e leile foundation na utala no tua I. Right? O lea lai tala no, mele tuspa ia, whamele tala whamele tala tuspa ia, whamele tala e toi whaatumu, replenish. O lesi upo te mana o ia te oe, e te tilo I. Whamai, replenish the earth and subdue it. O le upo subdue. O le upo subdue le I, o le whaato I lalo. La ufesili, le fato a umana whai e lea tua le lalolangi foi mai o lai le lei. Everything is good. Ai o mai I foi mai le tala lea tua subdue. Foi mai replenish
and subdue it. O ai e subdue, o ai e whaatoi lalo, for mai o ai e te tango e whaatoi lalo. Ona, e le mawhai ona e whaongahina le upu whaatoi lalo. Pe a whai e le o iai se enemy, pe a whai e le o iai se Tiapolo. Mana tua oi, whaatoa e whaongahina le upu, e kango makua whaako i lalo la kakanga. Aisea, ono o laua e alu watu, o laua e tangata o whaasanga tau watu. La loa a mai whaato nunga ia te oi, tango e whaato i lalo. Ai a whai le eise tangata o a foi, o whaasanga tau watu ia te oi, e ke le whaako i lalo aisea, o le hali mea a whaako i lalo. E le whaongahina la le upu whaato i lalo, aisea, ona foi, e le o iaise enemy. Right? Ai fōlinga mai i le āmatanga lava, na whai le atua i le tangata, i le whaingo le tangata, ea, e toe whaatumu le lalolangi o replenish the earth and subdue it, pe te tango e whaato i lalo i ai, which mean o la ua iai le Tiapolo le lalolangi. O la ua le, o la ua le Tiapolo. O fea la e sau le Tiapolo. Right? O fea ke e waso me le Tiapolo i. Right? Ia le rola tatou ua tatou talanoa le Tiapolo, o ai le Tiapolo o fea sau ai, a o lea fo i oso mai i le Tiapolo, si i tatou ua mua, i le tusi Esekielu le ta ua le Tiapolo, le tusi Esekielu, amen, Esekielu o fea oi, Esekielu lua valu, famele tala le tusi pa ia, o mai foi le fionga Iova ia te au whaapea mai le atali i o le tangata ia e whai atu i le li o turo o whaapea o na whetalai mai o le li o Iova. O whaamau lunga lo loto maua e whai mai o au o le atua. O nofo i le nofoa o le atua i le sami. O e whaatu saina fo i lo loto i le finangalo o le atua. A o le tangata lava oi. E le o le atua o le tala no i le tangata. Alright? O na whai mai la i o le whai upa e lua vadu. Wo o mai fo i le fionga Iova ia te au, ua whaapea mai, le atali i o le tangata, ia e sa auni atu se pese au alo whai i le tupu o turo. Le ala ua tala noa i le o le tangata, a le ua tala noa i le tupu o turo lai lungo i le anganga, ia po le anganga lenga lua i tua o tupu o turo. La ua tala noa le spiritual being, le tangata lai lungo o le tupu o turo. Le anganga la lefa mai, le atali i o le tangata ia e sauni atu se pese au alo whai i le tupu o turo. Ma whai atu ia te ia, o lo o whaapeo na whetalai mai o le alii o Iova, o oe nā whaalongo re tala lea tua na whai le tupu lea. O oe nā ua e wha mau whailonga ina le ato atoa. Ua tumu oe i le poto ua ato atua fo i lo matango fi o le tala noa le atua i le Tiapolo, le upu le wha perfetanga. Whai mai la i le whai usuma tolu. Sa i e tena oe i le wha ato anga le atua. O le Tiapolo, whai mai sa i e tena oe i le wha ato anga le atua, whalongo, na lilo oe i maata ua uma o le sali kea, ma le tō pasi, ma le ie loma, ma le tā sesa, ma le soama, ma le ie sepi, ma le sofaira, ma le no feka, ma le pereketa, a toa ma auro, na whai au topa ma au fangu, na saunia ia i le aso na whai ai oe, o le Tiapolo sa whai. A o lefe mai le tala al tuspa ia, o ia sai e tena sa pule le Tiapolo i e tena mua. O le e tena le tala no i ai le tusi lea, e le o tala no i le e tena a tamu ma eva, o lai tala no i le pre-Adamic years, ia po o le taimi tu atu a tamu. O le e tena lea, o le e tena na, o le tala no ma le tusi pa ia i, sai e tena, o lana pule i e tena. O fea na pule i e tena, le tatu te whaitau atu le tusi a kenese, o lai pule i a tamu i e tena. O lenga ave le atua le pule ia a tamu ma eva, e pule ai e tena. A le sau le tala le fai mai le tala le atua, i le whamatala ina o le Tiapolo fo mai, sai e tena o i le whaato anga le atua. O lona winga,
o lea sa iai le e tena I tua atu a tamu ma Eva. A kong ki mai, Kevin, le. Fai mai sai e tena, o fea la si e tena. Kasi le e tena le kako ki lo le tena le ngai a kamu ma Eva, an kako fai kau aku I le kenese, e le I avea e le atua e tena I le Tiapolo. O aila na ave I le atua, na ave le atua e tena ia a tamu ma Eva. Na te le I tu ua le Tiapolo, a le fai mai le atua I, sai e tena oi I le whaatoanga le atua, na lilo oi, o le teimi lea o laia, o laia I le mamalu o le atua I le Tiapolo ia e tena. Ile fo le ile mamalu o le atua ile angelu lea ia po satani, po le tupu lea o turo, ia le anganga le ngalue mai tua tupu o turo. Right? O lea lai ta ua fo I, sai e tena oi, o ana fea la le, o fea e tena lea. I luma tu se kenese, I le whaatoanga I e tena, le na fai e le atua matu iai a tamu ma Eva, ma fai e la te wa aia. E whameritala tu spa ia e whaato I lalo iai, e fōlinga mai, o lai iai le Tiapolo. Ai, pe ia o ianga pule mua le e tena, a lea lawa iai le pule fō, o lewa iai le pule nga fōu lewa iai. Pe ua ese, lewa fai e le atua le tangata. Wa ave ese la e le atua le pule sai le Tiapolo, a leo watu u le tangata. O ila, o le te whai atua le mea moni e whaatau ia oi, o le te valia tunga le ata ia eiloa. Po o ai oi. Amen. Ia eiloa fo ila le Tiapolo. O le malosio le Tiapolo le na iai, matua I matau tia le Tiapolo. Wewa ai le whamakala inga, o Tiapolo e whai aulo maa. To a tele la tangata. Let's go to the book of Isaiah. Isaiah lun. Guys, is that too heavy? Wa kau mamafar tato mta upu ne fiafi. Te loa a tau mafa fo ilele te iwa. Yeah, just let me know fo ilele a. Ai o leo te tau mawhai e whamatala atu ia e loa ma e malama. Te iwa tau mamafa, but let me know pe a whai ua wafo ua tu heavy le kako makaha upu ia po wa over, you know, wa over fo ile le mamafa o le kako makaha upu fo ilele ona ya. Lei lava just to let me know. As I go break down for le tato mta upu ina ia mawhai ona afoi. So I fua malolo ina molo wanganga, but I really want to paint le ata le oi le atua. Ona o le Tiapolo ma oi. You have a history. O le Tiapolo na fight for mere tu si le Isaia. O lona mta upu e se furuma le fa. Tato fai tau mai lai I. Ma tu fortala Yesu fo mai no o iloa le Tiapolo o tongia e mai le langi. Tatu te le iloa po anga whianga kongi foi mai le langi. Right? O lea lo lau tatu tano tu I fai mai le tala, whamatala lea. Ma tu na fai mai o le tupo turo. Sai e tena, o anga whianga yeise kupu kongo e tena. A lai fai mai o ianga wa aia e tena. So which mean o lana ele e tena la sa pule le Tiapolo. Right? This is from scriptures. Mai tutono tu spaia. Ele o sa upoka. Right? Fa mai la il fa upu Isaia fumal fa. Oi ua fa apea ona pa u mai le langi fa longo la I le tala lea. Ona pa u mai le langi o oe le ua pupula le atalii o le taiao. Ua taia oe I lalo I le ele o oe sa fa ato I lalo ina nu u ese. O ai no ese ia tala no ai tu spaia I. This is talking before. O le o termine ele ese me causa no ese. A le foi mai o esa fa to I laloina no ese when. Lo no wing, o le tala no I tu atu. Right? Famela ia. O oe foi fa longo lei. O oe foi sa e fa pe I fo I lo loto. O te alua e I le langi. Fai mai? O te alua e I le langi, o te si I tia I lunga lo unofo a li I ia sili fetu fama ia sili fetu ale atua. O le fai mai e fai lona nofo a li, throne. Which mean, so se taimi lava ta ua ile upu throne, o lona winga o le tupu. So se taimi lava ta ua ile upu nofo a li,
O le ngofoa leo ke ngofo ai, e le se ngofo ali. O le mona mea ngofoa fo ile le ngofoa. Ai o le Tiapolo na failo na nofo ali. O fea na failo na nofo ali. Lai fo maritala tuspa ia, fo mai o te alu wae i le langi, which means hai lalo i fo le langi. Right? Fo mai, o te si itia i lunga lo unofo ali i sili i fetu ale atua, which mean nei lalo i fo fetu. Right? Fo mai, o te nofo fo i le maunga o le whaapotopotonga i le itu i mātu. Fo mai, o te alu wae i lunga o mea mawalu lunga i lunga hae o ao, which means hai lalo i fo o ao. Fo mai la ia, ma te tutusa ma le sili ese. Na fia pei o le atua. So o le Tiapolo la, fo mai le tala i tutonu le tusi ese ki elu, sai e tena, lona winga i le whaato anga le atua, sai e le whaato anga le atua. I e tena. Lea lana pule i le Tiapolo, lea tātou te whaitu i, sa whailona no whali. He's a king. A le tā ua tonu le tusi pa ia. Fo mai a, o oe fo i sa e whaapea i fo i lou loto, o te aluae i le langi o te si itia, lunga lou nofo a lii, ia sili i fetua le atua. O lona winga sa whaile nofo a lii a le Tiapolo po le nofoa, o ia o le tupu, o ia le sai e tena, o ia nawa aia e tena, la eta no, ai le tusi ai. Le tusi e se kielu fo mai sai e tena oe. Ma wha makala mai le maka uki o le whainga ngā whai e le atua. Ia le Tiapolo. Fo mai la ia, o te alua e lunga i mea maulu lunga i lunga hae o ao, ma te tutusa ma le sili ese. A ua ave ina ifo oe i se oli i tu o le lua, o i lātou o e va ai i ate oe, lātou te pula toa i ate oe, lātou te mawhauwhau i ate oe ma whaapeane, o le tangata e ale nei sa whaangatete ina le lalo langi, sana lulu ina malo, right? O le tātou whaitau otu i, e fōlingo le mele wa umana tupu. Whamere tala a Yesu, no o i loa le Tiapolo o tongi ya e mai le langi. Kako ke le i loa ke minga kongi ya e mai le langi. Right? O ila, o le tali e le fesiri i le vāo le whai upu mua ma le lua. I le tali tonunga i tua le tusi le ke nesi o lona mata upu mua. O i leo wa tali tonu ai le su e nga, lau su e le tusi pa ia. I le vāo le whai upu mua, na whai e le atua le langi ma le lalo langi na ato atoa. Ai wa mafua na manumi le lalo langi lona lua le whaamatala i e Yeremia ma whaamatala i opu. O le whaamatala tuspa i moni mau o le toa lua ma toa tolu whaamautuina mea uma. Lana moni mau i Yeremia na fulisia maunga masuire tūlanga le lalo langi, moni mau i fo i opu o le mea wa uma na tupu. Right? Le sa whaamai na ngau e le atua pautua lalo langi masui lona tūlanga. Which means a ele taimina va ese ele lalo langi. O lea lana matua i manumi le lalo langi le tātou te whaai atua i. Lea na matua i manumi le lalo langi. Ona o lea, o le toa sāle nā o le atua. O le toa sāla o le atua le Tiapolo, na ia ngumia i le lalo langi. Ai whai mai le tusia Yeremia, se tatu hatu tasia ina ia manino le leile ata le tau whamatala atu. I le Yeremia le nai wha, whai mai le whai upu le lua fitu. A wā ua whaapeona whetalai mai o Iova, e whaatafuna ina le nuu uma, a o te le matua whaaumatia. I am not done with it. Right? Na numi la e le atua, ma sei mokua i ko asale atua furisia maunga i lona to asa, aile o iloa tangata. Na sui fo i le atua laulangi ma malole laulangi fa mai le au scientisi o le Ice Age. A lea lava utato iloa, e o fo isu enga lau scientisi, o le i mo isu enga o fea wa i dinosaur. Su e aku ponga ivi o dinosaur, man, e o mai e kai fia. E kai fia milionga kausanga. Yeah, I think there's some new discovery le nei o le mammoth fo le sa moa e a foi. I nai lai Liberia. Yeah. Le na su ele aisa fo le lai malo i to tonu le mammoth. Ai o atu e au mai. E su e tunga over 6 billion years. Le DNA o lea.
I te ufa mai ngisi, Kevin, ke kari kongo I signs. I believe, I lo utari tonunga, ia te au. Tu so lawa wha mao nia ele signs, e sa ori tu spa ia. O lau o whai lato suenga, o la lau lato wha mao nia ina, e sa ori tu spa ia. Ai fi nau ia le au kirisiano, pea ngai le whai kaua ku spa ia le au kirisiano. Pea le o malama le au kirisiano, I le isi tu o le mataha upu. Right? Yeah. Pulea lo tatunu pa nau le o famtala ina tunga le tule na. O lea lai foi mai I a o te le matua faa umatia. Na faa leanga ina la ele atua le lalo langi. Ai le ia, he's not done with it. O lea lana toe sau le atua I le kenese, mua. Fai mai lola I o toe sau ngā le atua toe fau lola la le lalo langi, foi mai. Ua fetalai mai fo I le atua ia tele ona tutupu mai I le sami o mea ola, e fetolofi ia lele fo I le manu lele. Boy, why am I going there? Sa so ona nunumi le lalolangi ma ua ngao. Sa au fitia fo I le moana I le pouli uri, na fe ngao yo ia I fo I le anganga o le atua I le fongatai. O lai ai le lalolangi, ai makua mangumi ia, ai se anga mangumi ai. O le no toa sa o le atua, I le fai upu mua, fai mai na fai e le atua from nothing. From nothing na fai e le atua, fai e fo I le langi o langi. Na fai e le atua, mai le amatanga o taimi, the beginning of time. Saurola ia o le toa sa o le atua na faa le angaina I le lalo langi mua, le sa iei e tena mua na pure le Tiapolo, le alana toi faa le angaina I le atua, ma toi fai e le atua pe ona fai le tala le atua e le ia. I am not done with it, le alana toi sau le atua toi fai. Le ala e o ma I le kenese, a mata I lo le foafoanga le atua, fai e lo ma tangata. O le faingala o le atua o le tangata, I le foi upu lea, na e foi mai ai le tala le atua fai upu e lua valu, ua wha manuia fo I le atua ia te ila ua, ma ua fetala iatu le atua ia te ila ua, ia whanau ia pe toi wha atumu, ma ia ulu ola, ma ia tumu I le lalolangi, toi wha atumu le lalolangi, ia wha ato I lalo iai, o ai le ua whai ai le atua e wha ato I lalo. Hu? O ai le ua whai le atua le tangata, ia e tango e wha ato I lalo. O le whakoa e ke whako I la lose mangu o lawa umanga whai e le leile ami o le mangu li o ngā mamea uma. Le maangai o le creation na le atua. A lefa mai kango e whako I lalo. Which mean, o lawa already e le enemy. O lawa e le ki Apollo le laulangi. Mea le nana whai I le atua. Tango e whaato I lalo. Mesea, ono o leo tātou wa e tunga. O le ti Apollo sa iai mua I le lalolangi. Sa ia sa pule. A o le nei wa whai e le atua le tangata. Wa whai lai le atua le tangata e sili atu rona malosi I le Tiapolo. Amen. Wa whai e le atua le tangata, tuu ia e le atua le pule I le tangata, e sili atu le Tiapolo. To te iloa, o le pule na avatu e le atua na avia atamu ma eva, e sili atu le Tiapolo. O le mea la le na, ngā makua I ka ia le ki Apollo. Makua I ka le ki Apollo le tangata. Ia eiloa, o oe o le makua I ka le ki Apollo ia oe. Makua I ingo ki Apollo ia oe ma. Le tangata le na whai e le atua. A e whai tau I tustusinga a Yeremia, ma tustusinga Iopu, ma isi au perifeta. O las fo isa iai le race mua, ia eiloa la. O I foila, o I le tali tonunga. O le toa tele o le au su enga le tuspa ia, wa le fesili. O fea e o mai ei te moni. O fea me o mai ei demons. Right? Is that a good question? O fea me o mai ei. E tali tonu la le au su e le au yuta ia. Ia ma le au eperu. O le lalolangi tuai lea. Le na whaaleanga ina e le atua, le na furisia. Fai mai wa le aini o lato tino. No bodies. O la lava lau feo ai. I le lalolangi, e au noa mani tino. O le tali tonunga la na, I kind of believe, i le lato fo i le su enga lea. Ona o le lalolangi tuai le na iai, o lau whaaleanga ina umatino. Mana tua fo i le tala Yesu le na fai, wai fai mai i le tali tonunga nisi,
Whaapea o angelu ia na lena tuli mai whaatasi ma Tiapolo. O lātou na o te moni. E mafua ona le au lo tali tonunga i le mataha upu lea. Ona o angelu e whai o lātou tino. Lai tala no ali tu spaia. Whai mai, angels, they do have bodies. Right? Ai whai mai o demons, they don't have bodies. They are seeking bodies. O lai o e su eni tino na nofo ai. Ai o mo meo angelu, o lai ai o lātou tino. Ele o su ea lai ni angelu ni ani tino e no nofo ai. A o te moni, o lai su eni tino e o e no nofo ai. A o mo meo anganga leanga. Anganga la i o le tua na i tu atu. O lea fo i lai e ile tali tonunga. Is that our time, alright? Oh. Kikia umarkakoka i mi O lea lai e ile tali tonunga. O le toa tele. O distract le kakoka i fia fo miro kakoi. O lea lau e ile e lea foi. Le tali tonunga o nisi. Whaapea o ia o mai te moni. I le vaenga lea ia maritaimi fo ina feusua i ai atamu o ia atamu. Ia angelu whanau a lea tua le ta ore kene se ono na feusua i ai whanau a lea tua ma whanau a fo a tagata. Fo yo po whanau a lea tua lai ata ua sons of God to tonu tuspa ia i le taimi lea o mo meo angelu. Le le taimi fo ina fo mai no atu i angelu e fo ilu mo lea tua the sons of God. Fo mai o atu e fo ilu mo lea tua ala fo ua fo ino le mea. Wala tu emer Tiapolo, which mean o la tala no il taimi de na fa pena fo ila i taimi de tala tu spa ia fo me o feusua ia fa na wale tua ma fa na o tangata ona fa na nau mai la io mo meo tangata tino ese io po sau ai ia ina vai tau taimi le tala no kene se ono o inala fo mai le tala fa matala ina le tasio tusi pe o le tusi Enoch. I don't know if you know that book. It's one of the oldest books to tuspaia e pau fo e tusa fo ma tuspaia na au mai e lo tu o to tuspaia o le tusi fa ingoina le book of Enoch. Na fa matala ai o tangata na lo fa le anga ino la tino o la lave fe o ai mo me wanga ile anga to lo langi o lona mafu anga la lea i tonu fo matala Yesu. Man tu fo fetala inga Yesu le na fai mai aru ese mai anga le anga i tonu o le tangata. Remember Jesus? Le na fai tala na fo mai. Aru ese mai le anga mai tonu o tangata. Fo mai e alu ile ele matutu. The dry ground. Fo mai e alu ile ele matutu. Ele alu se langi. O le angelu e o mai le langi. They are heavenly bound. O mo meo ke mongi. They are earthly bound. O mo meo tangata, o mo meo anganga na whana nau le lalo langi. Ure inyo lato tino. Ele o tatou tangata, ele o tangata hola peo tatou le a tatou mali liu. E lua tau nuunga. Tadia Yesu alu le malolongo le li e pe alu le a fo il paradaiso. Reta notu spa ia po le langi. Ia po o le alu i seoli. E luala ia no fuanga tangata ele o ti tangata fa lua ilo na nganga le langi pe la o tangata nei le to sa o le atua o should I call ia nganga nei nganga ia te moni ele le ni lo langi o te moni la le na le la ina ua anga sala le tangata le la fa uma tatu mta upu isi ko so o le skai mi ina ua anga sala lo la le tangata o ina lo la o le malosi le sai le Tiapolo ua sili atu lalo na malosi. Ina ua faato i lalo ele Tiapolo eva maatamu ilana tonga fiti. Ina ua faato i lalo e aifoi. Ele Tiapolo eva maatamu ilana tonga fiti. Ina ua usi ta iele tangata ma au na iele tangata o lea la o le malosi la le Tiapolo. Tu so le Tiapolo e malosi. Fai ele atua le tangata sili atu lona malosi le Tiapolo. O lea la ua sili atu la le malosi o Tiapolo nai lo tangata. Asea, ono o le ua whaalua hina le malosi o tangata, o le mamalu ma mea umai nei, le na ave uma le tangata i le Tiapolo. Mana tua la le na saulo la Tiapolo e whaososo i Yesu foi mai, ua tuuina mai uma nei malo ia te au. For mai o malo uma nei, ua tuuina mai ia te au. All this kingdom has been delivered to me. O aina avea iai. Le ala wa mata no tatou make sense. Le tatou fai tau tu tuspa ia. Ma tatou iloa. Ia le mene u tatou iloa tu nei.
o le o tātou vai tu I, o le sa ia ile, o whai asin ke le o le mea le, le ata le nei, o ina loa, tātou te loa ai, le mafua anga, nā laina sau Yesu le laulangi. Ina ua sili aku le malosi o le Tiapolo ngai lo le kangaka. Le nga kako ngofo polonga mai a kangaka umar o le kuspa ia. Nga ngofo polonga mai a ile amakanga. E o mai a le keimiringa sau Yesu o la lava e polonga ile Tiapolo ma ke mongi. Right? Ta tonunga na, kere lopo feme o mai ke mongi, but I believe that. O ta tonu ia uia na vaenga. And all I know, paua le melo te lo e au ia, mo umana mai Yesu le pule tātou tea, pule ai te moni, tātou tea, le pule maleman, o le mafua angala le nana sau Yesu, na sau Yesu e mawhaino tātou whātou I lalo le Tiapolo. Lea lau tātou vai, e le kako kala anga I kua, e le hisu le mea le inga ika Tiapolo ia oi, ono o oe leo ua wha, le whameritala ala angelu, o ai ele tangata ua, we e manatu ai, we e wha ofu ai lo mamalu mo lo pa ia. Amen. Ona ua ave le wha sili le atua le tangata, o le pale a li o lana ngā luenga. Amen. Ia maku wai ko a sālare ki Apolo ia ki oi, ma ua hikare ki Apolo ia te oi, ina ua paule ti Apolo, e le I sau ia Yesu mali wai pena sau sai lia le atua se wha o tanga. Ai paule tangata, ai sau Yesu mali wai sau le atua na whaia le langi malau langi, sau maliu mo tangata e totongi na nanga sala. Wherever aila le ke lo ka wa ki le inga le fifia le ki Apolo ia oi. Atala noa la le tātou taua wha le anganga. E tātou te le ave mamaina la, e whapea, I eiloa, o le Tiapolo, o le angelu sa whaau uina. O lona winga, e mawhai e le Tiapolo o na whaato I lalo le whaau unga. Nau te whai tuar tala na, o le Tiapolo, o le angelu na whaau uina, na malama e ke lea kulonga whaau unga ia kako uma. Aua ne I mimita le tangata whaapea I loa la unga mai lota le nore tuspa ia whaapea o whaunga le tua. Aua ni o tātou mimita whaapea tātou te mawhaia le Tiapolo. The devil, whamaritara tuspa ia, I o tātou whaetete I ana tonga whiti. Eisea, e mawhai ona ia whaatou I lalo ina le whaunga. Ale na mawhaina tango whaatou I lalo eva maatamu. Ai se ala tātou te le take serious I ngā haitonga whiti le Tiapolo. I o tātou malama le leile nā tura le Tiapolo, a o tātou le matalai. Ea, whamaitala I o tātou ofu tau. Ia, o lea le kakiri kalangore mea mongi. Le si toi so ino tātou plokalami. Ia, kako kalangoa I lola ia ilea. I le mea moni e whaatatau ia oi, whaatatau le Tiapolo. Ia, le avali pere tātou wata lea. I ne mea whaiona tātou malama ai. Ia, whamanuia le atua le fiafi, whamanuia fo I le atua I lau sāvalinga, ai mai se fo I o lau fōlaunga, ia lofa le atua, ia whamamalama ia te oila na upu ina ia loa. Ia, lona fina ngalo, ia mai se foi, ia tai pele nganga o le atua, ia mawhai loa foi, ia lona fina ngalo mo I tātou, ina ia mawhai o le tātou malama, I le tātou taua whaale nganga o lo tātou tau ina nei, o loo iaile, o loo ika mai a tātou, o le te le I o lona mafuanga, o le tātou te le uloa, le mafuanga e leina ita mai a te tātou. Amen. Whamanuia le atua ia te utau le tuan mātou tamā, whaaftai le nei a fiafi, whaaftai mo lau upu, o whai ma whaamanatu o mātou tangata, to e tatalaina la wafionga, ia ma whai o na mātou malamalama I lo wafionga ma I o mātou I loa. Lou fina ngā lo mo I mātou, ngā lue mai lo wanganga mfisosoa ni mai, ea te I mātou malau whaau unga, ea mai se tamā o mātou sauni, tau le tau wa whaale nganga, I o mātou I loa po o ailea mātou te tau tamā, ai mātou te whaaftai le pule ma le mana wa umana e tu ina mai mātou te soli I ngata ma aka rawa, whaatase I fo I ma le malo si uma, a le o ita mai a te I mātou, tamā te talo I lau fio pui malu I mātou, I le toto o Yesu Keriso, pui malu o mātou ma fau, ai maisi o mātou tangata ono swafa o Yesu Keriso, o ole mavala au o tuwai nei. Amene ma amene ma amene. Whamanuia le tua ia te o tau Samoa, tātou toe wheiloai I se teimi o lumanai I le asusā, tātou tā upule Samoa teimi nei, o Kevin Uruiwara nei, a lofa tele mo oe, wha soifua ia.